To, wo da no Irkoy ga donton boro ga, a ma ka ga boro fundo ka. Malakal mawt, a gonda gaakasinay koyyaŋ, maana a gonda malaayika yaŋ kaŋ a ga jin ga donton adamayzo wane aloomaro ga. Waati kaŋ adamayzo aloomaro maan banyaŋ, wala a wane aloomaro ban, a wane ŋwaari kokora, a na ŋwa gunda ra, ŋwaari fo si no kaŋ a ga ŋwa koyne, hana din hane, malakal mawt ga nga wane malaayikey kaŋ yaŋ a ga daŋ i ma jin ga koy ga bora aloomaro candi, a m'i tusu bora ga, a ma ne i ma koy ga to bora do. Fa lokaco din da i ga ba ga ka bora do, baari boŋ goray si kaanu bora se. Hay kulu si kaanu bora se kala laabo no a ga ba nga ma ceeci. Zama sohõ gaahamo mana furo kala laabo ga, a go ga ceeci nga ma ye laabo ra koyne. Fundo, nga wo beene no a ga ba, waati kulu moyzey wo beene no a ga guna. Waati kulu moyzey beene no a ga guna, waati kulu hamo mo ganda no a ga ba nga ma ye. Da ni di wo-ne go ga te ni wane jantekomo se, ni ma bay kaŋ a go alhaali ra kaŋ a ga ba ga maanu nangu kaŋ a ga koy kwaara. Waati din ga, malaayikey wo ma ka, man no i ga sintin ga aloomar candi? I si sintin ga aloomar candi kala boro wane cayzey wane boosay do. Boro cayzey boosay do, no-din no i ga sintin ga aloomar candi. Fa malaayikey wo, imma 10 no, wala 11, wala 16, wala 15, wala 19, i si to 20. I ma ka, i ma boro aloomaro candi boro cayzey do. Waati kaŋ i na aloomaro candi ga ka cayzey ra, ga to cayzey dabey me. Fa waati din cayzey ga ma doori kaŋ sanga day i na cayzey gooru nda takuba wala lolo sorro 1000 fo. Cayze fo kulu sanga lolo 20 no i daŋ, lolo 1000 no i daŋ a ra. Kaŋ cayzey ga ma doori. Alfa waati din ga cayze fo kulu ga afo goro baani. Cayze fo kulu ga ne afa se, "Assalaamu alaykum." Boro ma ne, "Alayka salaam." Ni fay ga fun ay ga, ay mo fay ga fun ni ga ila yawmal qiyaama. Fa hana din hane, adamayzo wo, a wane cayzey kulu ga care goro baani. Sohõ aloomar si cayzey ra. Waati din ga da ni na ni bu ka guna, kulu a si hin ga cayzey wo haama. Nangu kulu ga hin ga haama gaahamo ga, amma cayzey si haama. Waati din ga i ma fundo candi, ga ka ce taamo ra, ga ka nangu kaŋ da boro ga alwala ni ga kaydi. Waati kaŋ i to da fundo no-din, alfa ce taamu hinka, i ma care goro baani. Boro ma ne wo-ne se, "Salaamu alaykum," boro ma ne, "Alayka salaam." Ay fay ga fun ni ga, ni mo fay ga fun ay ga, kala day yawmal qiyaama. I ma care goro baani, sohõ fundi si ce taamey ra koy.